Коронавирусна дуьхьал йолчу Модерна компанин вакцинаца мекха лоцуш доцу болат карийна Японин Ӏедалхошна. Пачхьалкхерчу могушалла Ӏалашъяран министралло леррина препарат теллинчул тӀаьхьа бина цунах лаьцна хаам. Говзанчаша хетарехь, оцу кепара ийначу хӀумано могушаллина зен ца до. Иза хета препарат кхоьллинчарна, пачхьалкхехь вакцинаш дистрибьюци ечу Такеда компанина. Фармакологаша дагадаийтина, мекха лоцуш доцучу болатах медицинехь шуьйра пайда оьцуш хиларх, масала, протезаш йохкуш, даган клапанаш хӀиттош. Компанин векалш тешна бу препаратехь материал гучуяьлла хила тарло флаконаш дӀакъовла и гӀирс вовшах хьекхабаларна аьлла. Марсхьокху бутт бовш дуьххьара хаамашкахь дийца долийра мекха лоцуш доцу болат препаратца хаадаларх. ХӀетахь масех иттаннашкахь ампулашца хааделлера иза. Оццу хенахь дуьнен чуьра 1 миллион ах миллион гергга нахана йина хила тарлуш яра оцу парти юкъара вакцина. Кхерамзаллин Ӏалашонца Модерна препаратан кхо парти лелачуьра сацийна.